Welcome to the Leading Site News. Kardom, Pini nili the Leading Site News sabirta ke Thanponjia Bank nili Sami Sermilin therapy. Aprangsi the Leading Site News ang kelandun doana bang po bang pia panta Kardom pipa jiriglo Kardom. Nili constituency along IPHL se tum MP kang wai pon hut ko ana wod long pon jima ko phai ka chela kha pon jai mek deng pon. Lakhain ko da pon nili constituency ko parlo sang lang ke hat jui aklamate picnic spot along aruni phai clear ni IPHL se song pen ko an wod long pon jima ko phai kala khala pen anisan ka choli na jai mek pe man pon. Laso may along registry so APHLC Center Community VP Panong Pangcho Central Community Office Secretary Lason Tak Taksi Nili Constituency APHLC Women Wing ke Japan ki thiki dingatum Lapen a polling station tinalong may pulapen chundangan parta members tum anchitong dun si Mayor DP dun Pini APHLC Nili Constituency Committee pen padak Richumili mode sanglang ke hat padapo dak picnic spot padak ni litung kacehang bang gela hello kapek amai ke kali ke damtang MP election ring ko ratrok vote ke jok arni pen nilip a constituency arlo polling station thongkep rai sido la polling station thongkep rai si pen APHLC CC committee pen Youth Wings Committee pen, Women Wings Committee, la pen PS Committee doan, la solong, rat atum, heng ke jor atum, la pen hajra ka chongdar atum, pendang nok, nang ka chirap dun, APHLC party aphan kapahaji, la pen hai nang ji pu pen, nilitum, nilip constituency arlo, ke claim ke dam. Food kijok arni pen chokdet pen pini abang ke assessment kwansi nilip constituency arlo APHLC vote longji pulabang so kachalakha amai si ni dak CC committee pen phalo dak polling station thong kepra isi atum ta nang chitong no labang so kachingwa along bang ke akapreke kalilo nilitum nilip constituency pen haji ma hai he laso mai sini tum pini peman lo si kado be apuling tin pen itong celakha lo APHLC nilip constituency pen abangke ke hai derji posi pini nitum dak ang thek thek ponong lo lasi kachuru kang tung bangale lo dak claim rapet women wing youth wing la CC committee PS committee tum anda ka chipaduk pen si nitum ke hai ang thek bangke pini report long si ditum che thek long pon long lo lasi duk we phandan dili hin ben choro lo nanang li polo nang le chon dak ni lip homosti pen ke APHLC se hai poni pon de ko na vote long pe tum hai poni la so dak kan nele to ke damtang MEC election mote Karbing autonomous council election hot voters ke long bangke suri plira pharo troxi avut pesinli tum long polo BJP tum suri phora pharoisi si non la bang so MP election result bang ke nili tum pini ke chala khateng bote suri trok abat si nili tum long ponji pusi di tum bang thek long po nang le tum la bang so jong se APHLC jong se nang te ming chi theteng ben kalidat protang te nang le te pia lams nang le matha dam ku la so dak pane akapreke pudam untung telo non June 4 si result bangke people counting date bangke June 4 la sila June 4 ari counting along jong si government agent atum government officer atum jong si hadak counting ahut manipulate claim clip pulote la bangke niritum ke haji phansi ningchi thepo athema ke damtang arji dingklui pen rat atum nang chini lo non la bang so election bangke APHLC phan pai nang ji pu akamatha radatum kamatha pensi atok ano akarbi lapen ilong sodo anda kedam tang taring ko ratrok bangke APHLC phansi vote pi lablo pusin tum bir talong lasi NC Hills ta APHLC si haji lapen Karbiang long is lapen west ta nitum si haji pusi tum ni chitheta
te nonang di mata da mak kedam tangar ni hot benar na election ki jokar ni itu ni le balong kono la panalo ni kapek no suka ane proxy vote la pen la tangka constituency da vote ke nam vote da ro ke pa jok la kono na tum PSLC tum na long kapek ko ni son ke long la bangke BJP atung lagi claim wek lo kedam tang vote ke jokar ni bangke inut pen pak trok pak pho pak thong pak pri lapu ke alang tum pak claim wek lo basi nili tum pinangal dim bangke si PHLC a committee atum pen ki khangun ta dulo la si alang tum la puson jong si claimwer pulote lage aron damjir pen election ki kali delo la si nili tum PHLC long ke claim ke dam tum an bang ke vote ke jokar nisita ni tum ga hok pet pen si tum vote jok lo la pen methang vote teng ben si tum vote che jok la hello antara overall assessment nong nang itu kilang dama teng budang teng nang tum ko an vote pen si nona phong nang tum ninga chi teng jai ka thar hai ponji pun tum ninga chi teng tum lag ni ra suri trok ke pen nili tum hai pon po leading vote leading vote lo ante nonang li ong dong kar beng long ara phan nang li PSLC long BP nan pen ka ke phan la so beta pelang pen nang ki lo ara phan ki kan tung semet dari PSLC arat ki ko 14 injur do na nili tum PHLC phan pen klang bang phu labdak nili pupelo karbeng long la ben di mahasau arat tum antame ning chi thelo non ki bang jilang election ke damelo seta non ki bang jilang counting la haider lo pulote nili tum ke dam tang election aprang mana rat phan chi chak lo kidu ke la ka phan ke ni tum ke lang bang paching bar po jasemet karbi la pen inglong so tum ha BJP atum ke kleng dam bang ke karbing long ra ta thaglong holo alang tum kelang paching bar be lai silo lapen karbiang long long kaching thura sai bang klem kedelo alang tum MP dalang tumong sedulo MLA dalang tumong sedulo lapen ke MBC council dalang tumsi non anda ini thibom lang oi fisita alang tum karbiang long kaching thura mo bang klem kle lasi nili tum PHLC jong senang ke hai lupote sar jaiga thar amata rat phanchi chaklo je ke chengsi arni belamasi hempre ke pelong jia kamang klem fit po selang rat phanchi chaklo la pen hadak pinang ando alang li rat phan kachi chak si hala an bang ni than pir pilo tami karbing long rat thaglong lo je jaiga thar jong si hai lu pulote khe phan dera phan bang kam claim ji bang ke karbing anglong rat la pen PHLC phan kroira pera tum an ke ningi chi thedulo